Zomwe zachitika ndi zonena kuti bungwe lotino ndilochoka ku America kuyang'ana maiko onse apa dziko lonse lapansi kuona kuti amene akhale chairperson wapampando wa bungwe limene lolo anangobwera ku Africa. Ku Africa kunoko ndipo motayang'ane maiko ena ndena azangoyang'ana kuno tisankha Mai Joyce Banda ku Malawi. Pakanata Mai Joyce Banda aja silandirani ndekuti zimakalata zochoka ku bungwe limene iniyo ndi chairperson kuyang'anira tonse kanda zunguka ndi fakulatenda za bungwe lakenso ndi litino limenelo. Iyayi akuti tikuteko bungwelo dzina lake ndi Global Fairness Initiative. Koma tifotokoze motere kunena kuti ku America kunapangidwa bungwe limene lomwe likutchedwa Global Fairness Initiative ndipo linapangidwa ndi anthu akumenekoko osati boma. Iyayi kuteko bungweli ndi NGO kapena kuti non-governmental organization, bungwe lomwe limagwira ntchito koma osati kumalandira ndalama zochoka ku boma kapena kuyima ndi boma mwanjira ina yake. Bungwe limeneli ndakuti analipanga ndi cholinga choti lidzipanga chani. Bungwe lilu cholinga chake ndikuonetsa zoti pazikhala equality kapena kuti pasamakhale kusiyana makamaka zikafika ku nkhani zokhudzana ndi kutukuka pa zachuma. Ndi bungwe litu mwina mwachidule tingonena kuti limakhala ndi kuti likumenyera nkhondo kuti anthu ogwira ntchito azilandirako ndithu kandrama kolongosoketi, masalari awo azilandira masalari olongosoka, komanso azikhala ndi maufulu osiyanasiyana osati munthu akagwira ntchito ndi kuti koma malo amene akagwira ntchito kuli chiutsi chokhachokha koma alibe mamaski alibe zoterozo. Iyayi azitha kumakhala ndi zinthu ngati zimenezozo osati agwira ntchito tsiku lonse munthu osapumula azikhala kusondeka nthawi kuti apange break amwere komadzi. Komanso ndi kuti amatha kumaonetsa zoti ngakhale misika izikhala ili pabwino kwa amene akupanga malonda amene amagulisa azitha kumakhala ndi azikatha kupeza mtengo wabwino kukagulisira malonda ako osati apanga avutika kupanga zinthu zikazigulitsa zikazigulitsa mochipa kwambiri opanda wina aliyense kuyankhulira awo amatha kuyankhuliraso anthu ngati amene amalonda. Komanso ndi kuti kuonetsa zoti boma akutha kumagwedeza maboma cholinga chonena kuti mwina mwake azipanga ndondomeko zabwino, mapolisi abwino, mapublic police abwino amene angathandizire kuno mwina mwako umphawi ukhale ngati watha. Sizokhazo soti iwo ndi zoti amakhasa kumenyera nkhondo azimayi kuti mwina mwake amene akupanga mabizinesi azipangidwa empowered komanso ndi kuti azitukuka cholinga chonena kuti mwina mwake umphawi ukhale ngati ukuchepetsedwa. Ndi iwo amakonda kugwira ntchito ndithu m'maiko osiyanasiyana, Latin America, ku Africa komanso ndi kuti ku Asia mukuzozo tino maiko bengati amene wanda amene amakhala ngati umphawi pena pake zosakhala bwino ndi amakhala kumagwira ntchito m'maiko ngati amenewo. Tsopano bungwe limene lili ndoti lili ndi madirector ake amene amaliyendesa. Tsopano madirector pakufunikira pakhale munthu amene ali pamwamba pa madirector oyang'anira madirector onse oyendetsa bungwe lonseli m'maiko osiyana. Tikuona kuti ku Africa kunoku ndi kuti kuli director wake, mwina ku Asia kuli director wake, kaya ndikuchani Latin America kuli director wake, konseko kuli madirector. Komano madirector onsewa mwinanso alili pansi paonso palinso madirector ena ndi ena komano onsewa aziyankha kwa ndani? Onsewa ndi kuti akuyankhano kwa boss itu ndi kuti ndi Mai Joyce Banda amene asankhidwa kuti akhale akuti chairperson of the board of directors of Global Fairness Initiative. Asankhidwa ndithudi kuti akhale chairperson wamkulu apa mpando ndithu oyang'anira onsewa tingoti bungwe lonseli. Sudi ndo amasewera rumeno tukambaza dziko lonseli osangoti ku Africa kokha kuno. Ndi Mai Bandawa kuteko alandiratu yemwe analipo pamenepo yemwe ndi Kabine Komara amenenso ndi kuti ndi former prime minister wa ku Guinea. Komabe tizikambaza kwathu kuno ku Malawi osati za uyuyo yakuti kaya Komara ife situmudziwa amene. Mai Banda asankhidwa pamenepa. Magayi Mai Joyce Banda asankhidwa pamenepa ifacha sudi ndo amasewera pamenepo. Kuti akasankhidwe ndithu kupangidwa recognize kuli maiko osiyana kutoko ku Africa kuno. Mazozoti kuli maiko oti even ukapitako kamatcholo zoni machoka ku Malawi amanoti Malawi so ndi dziko lanjiso limene lili kujeni kwanji tili ku Africa kunoku samatha kudziwa zoti tili mu maiko ochuka kwambiri. Ndi maiko onsewo ukasankha Mai Banda ndi ukamba za Africa yokha ndi yang'anana ku Asia kuli maiko angati achina India, China chani konse kuja maiko amene na Filipino chanchani kubwera ndi kuti kuli Latin America china Mexico konseko kokotaonani kupezeka zonena kuti
akatani akasankharu amaibanda all the way from Malawi ayang'ana chani akuti amaibanda akutekwa akuona kuti no ndi mzimayi amene angathe kugwira ntchito yabwino fali ndi nzeru ndithu zakuya deep intellect komanso ndiye kuti no ali ndi experience yabwino kwambiri kagwire ntchito ka zinthu ngati zizi kuyanjanitsa anthu kugwira ntchito ndi maiko akunja siyanasiyana maiko akhakwe iwo ali ndi kuthekera kumeneko ndipo zinaonekanso kuti no ali ndi chidwi chofuna kuthandiza anthu amene amagwirira ntchito ku Malawi kwawo kugwira ntchito ndi anthu mukuziwa kaya amaibanda akhala kumangira anthu nyumba kuphunzitsa anthu masukulu chani kugawa ng'ombe chani maziwabe yawo ija amakonda kwambiri azimayiso kwapanga empower azimayi ndi achinyamata akhala kupanga zinthu ngazizo namanoti I think munthu woyenerera ndotino ndu uyuyu ali ndi reputation yabwino tinene kuna kuti yuwa ndi kuti ali ndi mbiri yabwino track record yabwino agwirire ntchito kogwira ntchito ndi anthu ndi maiko osiyanasiyana so mendo kamba zetu ndi zinthu zoona kuti osangoti kuzikamba iyayi ine ndazionapo had an opportunity nthawi ina yake kupita ku Nigeria for my studies napita kumene kujako nakumana ndi nakapeza kuti kunali chisankho amaibanda runakadabwa kuti amayijusi banda ndi mmodzi mwa amene akayang'anira chisankho chimenechi amaibanda zona mpaka na afika kunoko zinayi zodabwitsa kuchoka maiko asankha mayijusi banda zinthu ngati zimenezo ndatamaona kuthekera kwa munthu kuti munthu ali ndi kuthekera kopanga zimenezo apatu ndeti zingoti congratulations mwinaso tingaphunzirepo zinthu ziwiri zitatu apapo kunena kuti ntchito zochepa zimene umagwira pena pakumaona ngati kuti nomwina mwake sizikuoneka kunjako koma anthu amakhala akuziona and lesson iyiso mukhoza kutsimikiza ndi zimene zinachitika ndi Martha Chizuma ujayi mene ankalimbana ndi Katangale nthawi yachakwerachi mpaka nakumanga chani wesa mukhazika chete pano ali kuti unapezeka zoti bungwe lakunja thinking and World Bank ndi World Bank kaza anapezeka anamulemba ntchito kumene kuja iweyo ubwero zizagwira ntchito zothana ndi Katangale mwaona zochepa zimene amagwira kunoko zimatha kumaoneka kunja kujako unapezeka zonena kuti no basi tu uja alembedwa ntchito amati amene amakhulupirika mu zinthu zochepa ndiye kuti akhoza kukhulupirikanso mu zinthu zambiri ndi amatha kumalandirano ma opportunities ngati amene mwayi ngati umene wakuti ngati munthu anakhulupirika pa zinthu zochepa ngati zizi ndiye kuti no zinthuso zikuluzikulu akhoza kukhulupirika mulembeni amene ndiye othekerayo ukuti manena zoti no amaibanda mukhala ngatibe mukuti chotsa manyazi mukutiyimirira and all the best congratulations amayi inetu ntchito imene ikayigwireni ndi tikuzoziona kuti sokhawo sodizosoti paja ndino ambasadaso wa Ukraine kunkhani zina zake zokhuzana chane ndinalandirakonso chimanga chifukwa cha dzina lanu kuchoka ku Ukraine mulamulo wa chakwerocha ifewo ndife othokoza kwambiri pitirizani kugwira ntchito ngati zimenezi ndi tikufunirani moyo wamphamvu wathanzi yolenga chonena kuti zabwino ngati zizi zipitirirabe kumakugwirani akutitu